Nialaban malugot ni taruhon botari ngape suhudok nunga di botoho di acara ulang tahun ni anak penami ako sebelum Raja Toga Sirait Guru Berman Ibadani ala tutup asa tong udegehane ulini pakuling ni uri-uri nga mulai narzoloma amang halu-halu damang tu debata Jehovah na tumapalangit dohok tano sito lusu sito lu harajawan debata ama debata anak dohok tobi porbadia halu-halu damang tema pada nami ngariyo kamu tuamat tabe data nuaik pe halu daman tu sahala do nami nama mau parhan parangna Raja Toga Sirait Guru Berman na di bata montar mo di na do diluat pertilyon do di sahala ni kana tujuan nang jumolo mani kan halu daman tema amang pagdinami nuaik pe halu-halu damang na tu saharani huta panarajay na di huta dohon pemerintah nadong di huta dohon pangarajay nadong di huta so maninang di amat raja dohon tinata daripada naliat nadong halu-halu damang tema pagdinami mengutuk dulu perhitian tamiang tuamat taribata sohani nang tu situan matoro amang pangguan namaro pas panggora na sukot di langit parsuara na tados ketano partagaling na sitokus dolok parpanangar na didok dura parsarune paredede partarias namaro ala kumoto kami bolas do damang dinalaw pasahaton halu-halu tua mata debat jala mamula do dalingkan mamula do dauli jadi bertinyo di salani badamang bang godra mula-mula